Hello? Hello. Oh. Nangliphan nangkarju pute ho. Oh. APHLC non akimi amahang pathek phothak nangli ahin pen. Pini pu ma pute nangli APHLC along IT cell klemdun bomsi. Non la arnisi 17 December arni APHLC akimi pu amahang pathek pu alam he. Than pachini ma pu. Karbi Anglong arat aphan nangli APHLC along IT cell klemdun bomsi pen an chini ma pu. La thandet nang. Kachini, thandet nang dei. Kachini aphansi phone nang call he. Nangli karjuvekji ke kopi abang lon ta kipuji ya. La APHLC atum non akimi sengdetlo. Lasi laso aphuthak latum ajahak atum kipu ke BJP atum si ketoi pu atum tame do he. Ahok lo lake BJP. Lasi latum ko-an atum ahokji ma, mate ke Karbi Anglong arat aphan keklemvekji ma, mate tangka aphan tong atum keklem choi ma. Nangli ahin pen kopine pu ma pu si phone nang call. Oh, choro lo. Nangkarju apot nangthandunpo. Ha, ta. Labang ke ahok lo lake, ongdung atum rat chethan, rat atum chethanlo lake, BJP atum si ketoi pu alam abang ke. Kali kalang ta tumi 17 arni thekdaklo ke. Kalang. Kadokave social media, lapen Facebook, YouTube, lapen nanglitum bithe ta paklang ponlo, penang an alam ke. Theklonglo. Lake ahok lo lake, alangtum kipule charjuji pusitame netum ke BJP pen ke netum ke thangta kacherapdun ave pusitame. Ante kacherapdun ave pute choi se ante Dorsing Ronghang atum MAC atum an sitame kedun thupak lang ante. Kalang, theklong. La meeting along ta. Dunpaklo mati anke lake BJP meeting lapen BJP atum si ruling dun pali pupi te. Kalang. Ipu masi athai bedalo lake. Kalang. Athe theklong dangdaklo, kali pusitame theklong dangdaklo ke. Kalang tema. Kedamtang arni Laichan Engleng atum press meet dolo. Itum APHLC atum aphan ke, tahon non akimi la APHLC amahang kapathekji pu ke netum methang kacherap ta ave lapen netum aphan ke arbuk ta vangne lake. La Kathar asaho kaningje lake chokche, netum lake charjuji pu. Charjuji pusitame atumi dik la 17 arni abang ke thekdaklo ke. Kalang. Alangtum non akimi keseng atum pulo lasi alangtum ongdung armu kepadoji aphansi bahari pen terkimlo ante alangtum si nonsi keseng kecheng lang. Kedamtang arni December 6 tarik arni si latum kachingvai lapen arnisi abang ke kadokave arat atum aphan tame labangso amei along kephaji aphansi klemphitlo ante ko-an pen ter kethe apoisa ke non matong sokor pute puna pen apoisa lo ante lake. Kalang lo. Lake tangka kave atum le klem beli tangka kado atum si klem mati. Kalang. Neli kipu amji abang ke. Lapen nangkarju dun thulang te. Patumi hejong, oh, tumi 17 arni he. La APHLC atum non akimi atum amahang patheklo lapen la J I Kathar aphan kekroi-vek abangphu atum aphan kethan ke he. APHLC meeting pu la madun-et aphi ke hadak ke non APHLC ahokvek atum abang he. J I Kathar atum along keklemvek abangphu atum abang avadia theklong-edet pusi pu. Lasi latum aphan ta pachabai dira son lo. Lasi nangli ahin pen kopine pu ma. Lake ahok lo lake APHLC anam Sar J I Kathar keklem atum an lake dundelo, dun pusitame haladak Diphu along alam atum dun abang doji sitame lake bang saidi koson aron si keklem ma koson si kedam ma pu ke saidi atum si kedun chot tahai. Kalang bon. Lake ahok alam lapen hadak tame inut media atum arjulo mati di. Lasi APHLC pulo la Sar J I Kathar atum apunoi kalidet labangso abang ke ningduk lapen condemn lo pusi ningjelo ke. Kopili pen pusi puti. Oh, Kopili pen. Lasi lake pini Karbi arat atum ke lake manghu helo. Kalang. Ako APHLC ke kedamtang aningkan pensi amahang pathek tanglo. Kalang. Arni pen amahang pathek tanglo ante non amahang pathek ke lake kamanghu meme alam lake APHLC kali lake BJP atum a-meeting lo. Lasi ajahak atum tame pu abang do he. Lake BJP atum si ketoi. La APHLC aphan kekroi arat dopiklo. Lapen latum election tame kehai jangring do. Laso kepahai jangde aphansi latum kapamanghui aphansi latum keklemdun pusi than nang do. Kalanglo lake APHLC atum ajakong epabupji aphan la pamanghuji aphan lo je non ke tribal atum an ke chingrumlo mati. Chingrumlo. Adivasi atum pen tame vanglo. Miyu Naga atum pen tame vanglo, dak Naga Rengma atum pen tame lapen aparta Dima Hasao pen ta vanglo. Kalang. Lapen Boro Garo atum sitame nangkachingrumji aphan si non bang chingkibomlo. Kalang. La district kethom a-Karbi atum anchot kali, akaprek kaprek tame tribal atum an ke nangchingrumlo. Apotsi latum un-elo lapen latum jakong pen tame klemlo sitame un-edetlo. Lapen tangka pen le rong atum aphan bai sitame pini BJP meeting along ke monit avele avelo. Kalang. Lapen Orunodoi a-scheme amukha an pen tame kangthan tap ta dolo sitame un-edetlo, suppose alangtum ke kithi bor-i. Mane kapinremji aphan si latum ke keseng lake BJP a-meeting lo. Mane akaprek alam pen ke, akaprek BJP a-meeting pu ke latum ke monit nama chepangrum thekthelo, laso apotsi alangtum ke la amen ke-en kachekrong tha pen si latum ke kam klemlo. Kalang. Lake RSS Bonghosena atum abidi lapen ajakong langno alam si latum ke keklemlo. Kalang. Nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan pachini ponji ma, mane patumi 17 arni APHLC kimi sengdetlo, lasi hak atum kipu ke duplicate pusi pu he. Ahok he pusi pu. Lasi latum aphan bang kedun nanglo pu tong nangli ahin pen puji ma. Kalanglo lake Karbi Anglong arat kedo-an manghu nangnelo. Lake amethang ali aphan lake rong kalang. Rong asonsi lake pamandetlo lake ahok lake rat aphan Karbi aphan kachesongji a-APHLC kalilo lake. Kalang. Latum ke BJP RSS Bonghosena atum asong lo lake. Kalang. Alangtum pulo, neke puji abang la pulo, alangtum pulo, netum ke political pen ke, netum ke klemkle lapen political wing pen netum dode pulote, political a-wing pensi dode pulote hala Article 244A along ke kopusonsi ante kepalong thek ponte. Kalanglo. Political issue pen jongsi klemkle pulote pusi parliament along kedun long ponte. Kalang. Pini Sar J I Kathar sitame alangli Hemprek kehang abanglo sitame pini anta pulo, vote chepahai thekthedetlo, pini pahaihedetlo. BJP atum arni kaike tame aron ri pensi parem arelo, pini dunlongledetlo. Kalang. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan kepachiniji abang ke lalo lake, manghudun nangne, dun ta nangne, lake ha hili kana nangkeponji atovar lo lake. Kalang. Lasi rat aphan ke 17 arni keseng APHLC along kedun nangne pu nangli ahin pen thanponlo bo. Lalo lake dun nangne, lapen ako manghu ta manghudun nangne, kroi ta kroidun nangne. Kalang. Dothip nangji, mathathip nangji la Sar J I Kathar nangkejapon. Lapen alangli constitution aron nangthan pamelo, nonke thangno nangnelo, var nangnelo, lapen paprai nangnelo, puthot la keprai tang anta jakong kelongthuji aphansi Karbi Anglong arat mathathip nangpo lapen alangli alongsi itum abang kachesongdun rappet nangpo. Kalang. Labang ke. Laso aputhak lahak atum pulo duplicate APHLC kecheng-et le he. Lasi laso aputhak along he Angtong Engti Kathar tame angho pen kaningje avelang ti. Lasi Facebook along abang dolo he ketok abang ke he. Lasi la angho pen kebar abang avelang, lasi laso aputhak nangli ahin pen ningje ponji ma, la Angtong Engti Kathar alam tame. La Angtong Engti Kathar lake compulsory lake APHLC non Sar J I Kathar pen latum ke isi avelo ke AB pu athai avelo. Kalang. Alangli Facebook page along ta, page along ta pidunlo, lapen alang puthot akaprek kaprek pen tame alangli Facebook along tame ketok ta dolo. Lasi ta hi kaningjelo ke. Kalang, kalang. Alangli ta chedon unji lake. Kalang tema. Ako alangliphan ke pamanghu ta un-e. Tuliram Ronghang punon, Dorsing Ronghang punon. Lasi alangli tame Angtong Engti Kathar ta aphrang jail jangchok ho tame he. La jokget pen ho tame rat along kethan ke, neli ke APHLC pen keche-elo. Lapen neli dute ke APHLC AB ke avelo. Lapen neli BJP along dunjui pulote CEM Tuliram Ronghang akeng pen damde, aphu pen damrong ansi neli kedunjui pu. Lasi alangli kaningje pon. Lasi labangso alam ke ahok-i bodi lo. Ahoklo, alangli ke puthip pudaklo je neke la nekai abang ke. Aling pen non ne inut abang ke neke BJP ke chedun thuthelo. Kalang. Amen su adim ke dodundelo pusi alangli ke ningjedaklo lake. Alangli kai lo si kai ke ta alangliphan pachubai-i pu neli pudam abang ke. Kalang, kalang. Tongthui ta un-elo lake. Alangli ke la APHLC si dothipo. non la J I Kathar akethan akemum alongsi ba akejapon alongsi alang kedo thiplo, ingkleng si vetlo lake. Kalang. Lasi neli karju pu alam ta pado thekthelo. Athema non APHLC kimi keseng hai. Oi, oi, oi. Labangso aphuthak si neli karju pon cholo. Oi, to, to, cholo.